Kei Bounty Premium Rum, Taste the Spirit of Fiji. Na noda mai e tarai tiko na cei ko sa mai nona na qaqa ena vuku ni nodaru veisivi, ni nodaru sere vou. E nikua, dua tale tu na siga, tekivu tale tiko na nodaru veisivi na sere, ena vuku ni kena dau veisivitaki tale tiko na nodaru sere vou. Mai na veibogi kece sara mai na Moniti kei na Vakaraubuka. Ena bogi tale mai caka tu mai na siga Lotulevu, ena soli tale tiko na dua tale na icocovi, dua tale na kateni Bounty Premium Rum, Taste the Spirit of Fiji. Na ka ga mo cakava na live video se rawa ni sarava tiko qoka, heart, like, share-taka na kena levu na kena vinaka, mo rawa ni na kalougata kina ena dua na loloma mai vei Bounty Premium Rum, Taste the Spirit of Fiji, ka na soli tiko ena macawa ka tu mai ena bogi ni Lotulevu. Vakabula tiko vei kemuni kece sara na wekada ni sarasara live tiko mai ena bogi vinaka nikua ena Facebook page ni Viti FM, vei kemuni kece sara na sema voli mai kina. Na vakabula tiko yani vei Silia Mere, bula Sia. Dou bula vinaka, vakanuinui vinaka tu yani ena bogi vinaka edaidai. Vakanuinui vinaka tu yani ena vuku ni qaravi itavi. Vei kemuni kece tale na dau vata voli mai vanua tani. Vakanuinui vinaka tu yani ena veivanua kece sara ni qaravi itavi. So beka na suka tiko mai na cakacaka, sema tiko mai na loma ni taulili, se o ni sema voli mai vale. Biuta mai na vuvale i Viti ena vuku ni kena vinakati na gole i vanua tani ena vuku ni qaravi itavi vakacakacaka. Na vakanuinui vinaka tu ga vei kemuni kece tale na sema voli mai na noda vanua ena veikorokoro, na veiyanuyanu. Me vaka ni bogi tu ni veiyanuyanu vei keda, vakabauta ni vuqa vei kemuni na baci soso yaqona toka ena bogi nikua. The Spirit of Fiji. O, nodaru sere vou kei Bounty Premium Rum, Taste the Spirit of Fiji. Na vakabula tiko yani vei kemuni kece sara na wekada ni sema tiko mai na bogi vinaka nikua. Ena nomuni itokani Samu Digitaki. Ena aua kula vakarautaki na nodaru sere vou. Kidavaki kemuni kece tale tiko yani na wekada ni sarasara live tiko mai ena Facebook page ni Viti FM. Na noda mai tauri tiko na cei ko sa mai nona na qaqa ena vuku ni nodaru veisivi ni nodaru sere vou. Ia nikua, ena tekivu tale nikua, kena ibalebale qai macawa ka tu mai na siga Lotulevu, ena soli tale tiko kina dua tale na kateni Bounty Premium Rum. Na ka ga mo cakava, na live video ni sarava tiko, heart, like, share-taka na kena levu na kena vinaka, mo rawa ni na kalougata kina ena dua na kateni Bounty Premium Rum. Na vakabula tiko yani vei Ite Toka Dravo, dou Dravo, dou bula vinaka, bula re. Tamai Leti ga veinanumi tale yani qoka i Otahuhu mai Okaladi. Vata tale kina vei Makereta Buiniqio, dou bula vinaka. Tina Tibling, bula vinaka tau. Totoka na veiqaravi, vakanuinui vinaka yani Port Vila mai Vanuatu. Vata tale kina vei Ana Raluve Vula Serau Turaganiwai. Vakabula tiko yani vei kemuni kece tale ga na wekada ni dau vata voli mai veivanua kece sara ni qaravi itavi ena noda vanua. Ana Raluve Vula Serau Turaganiwai, bula re. Vei kemuni kece na dau vata voli mai na noda vanua, na veiyanuyanu, na veikorokoro kei na veitaudaku ni tauni. Ka vata tale kina na colo ni noda vanua. Sega ni guilecavi kina vei kemuni kece sara na vakarorogo tiko mai na loma ni taulili. O ni suka tiko mai qori na cakacaka. Lewa Ili Vuvanua, bula vinaka. Na sere me qai voti ga vei keitou na dadavu tu qoka. O Moji. Taleo, Nau, Milio, Gavidi, Francis ga, veivotoi tiko yani qoka. Vata tale kina vei Kelps. Bula vinaka, na sere ka tara me qai voti ga vei iratou na timi ni Paisoni ena vakaitavi tiko ena siga ni mataka. Roni Kurumaira, bula vinaka mai na Seven Hills, Sydney. Vata tale kina vei Jone Masikia, dou bula vinaka mai na CATD mai Nadave. Vakabula tiko yani vei Wako Serutabua. Bula vinaka, na sere me qai voti ga na vuvale na Serutabua. Vakarorogo tiko mai na bogi vinaka nikua. Meroni Ba mai Tavua ga qo, na vakabula tiko yani vei Nei Mila o Buna, o Mako o Alimi, o Mere o Buli, o Va o Na o Bui kei Damai Luisa. Dou bula vinaka, vakanuinui vinaka tu yani ena bogi vinaka edaidai ena vuku ni kena dau namaki tu na nodaru sere vou, e. Vei kemuni kece tale ga na vakarorogo voli mai vale, vakabauta ni dadavu toka qori. Vakanananu toka beka vei kemuni na turaga tama, ia mo lose nikua, sega, nikua mo na lose, baleta ni bogi ni veiyanuyanu. Taju, bula vinaka mai Sydney ga qo. Vata tale kina vei Ite Toka Dravu, nanumi tale kina vei Tovata Pate Einstein. Dua mada na bilo levu, vakadua, vakadua, dua sara na bilo levu. Tinai Meka, bula vinaka mai Naisogobau, Tailevu. Vakanuinui vinaka tu yani ena bogi vinaka edaidai. Ia vei kemuni na veiwekani na sega ni tauri kedaru tale vakabalavu na nodaru sere vou ena bogi vinaka nikua. Vakabauta ni vuqa vei kemuni, e sega ni vou vei kemuni na rogorogo ni yacadratou na matasere qoka, na Paradise Roots. Paradise Roots, vei kemuni na veiwekani, sa vuqa sara na nodratou katokatoni, sa dau rogoci tiko ena nomuni salikaka buraki na Viti FM. Ia na nodratou sere vou ena bogi vinaka nikua, qo sa qai tavoci tiko ga ena vica ga na aua sa oti. Vakabauta 11 ga na aua sa oti. Sa qai tavoci kina, biu toka ena vatavata ni YouTube. Kau a raica mai kina, nanuma me na sere voutaki sara vei keda ena bogi vinaka edaidai. Na nodaru sere vou ena bogi vinaka nikua, na yaca ni sere Galili. E vola na talanoa ni sere qoka Galili o Ledua Cakacaka. Producer ni sere, Isaac Bainivalu kei Tawake Jackson. Mixing and mastering, qo koya e wakia vata na irorogo ni sere, o Ratu Joe Tabakaucoro. Vei kemuni na veiwekani na galili, e vakabauta ni sa na vo tu ga mai na nomuni vakanananu kevaka na rogoca na tala ni sere qo galili. Va na kena ibalebale tu ga ena nona galili voli e dua na cauravou se dua na gone yalewa. Galili beka tiko cauravou ena nona vakasamataki yalewa tu vakalevu. Me vaka ni rau veidomoni beka. Veidomoni toka mai sa dua na ka na levu ni galili tarai koya toka. Au vakabauta ni na kila vinaka na draki ni bula ni galili. Galili ni dua e galili ya ni o toka vaqo. Ka vaka o vakila tiko ni dua na ka e yali tiko mai vei iko. Vakila tiko ni sega ni taucoko tiko na nomu bula. Se vakila tiko ni dua e yali voli mai yasamu. Ia na balebale ni galili. Ia na qaqa ni sere. Vakataki koya mada ga sa tukuna sara tu ga. Vakabauta mo na cavu qaqa mada ga vei keda na tala ni sere qo galili. Vata qo dua na kena verse, na kena qaqana. E sega na dodomo me vaka oqo, vinaka vakaniu ka sega ni vo. Vula cabe lo e lomaqu, lei na galili sa seavu. Seavu yani, ko Senio Covatu, au caqeta na vuniutoqo o Samusita Lo. Ulu ni vanua na gagadre qo, ni ko yawaki au o Yabe e bogi buto. Bau vakacava toka mada ya. Ulu ni vanua na gagadre qo, ni ko yawaki au o Yabe ena bogi buto, e? Dua tale na qaqana vata qo, se rawa ni au noqu itau, niu rui mateci iko. Mo isaluaki noqu bula, e loqu ko kauta. Sili kosovi na tobu ni oca. Noqu dia. Se, na dua tale na qaqana, ke tali magimagitaki mo kila, rogoca, e sega tu na iqi lewa me vola. E sega na iqi lewa me vola, ni soro kidikidi e vu ni yaloqu. Veibogi niu moce na matamu dau vovotu. Veibogi kece me dau moce kina cauravou. Dau vovotu voli mai matana na matai gone yalewa, e? E dau lecavi tu na daigu, gauna kei na tagi mosi vutugu. E se vura ni gadrevi mo kila. Matetaka, qo sa vukumu wale ga. Vakaciriloma na italanoa ni sere qai rogorogo vinaka dina. Na italanoa ni nodaru sere vou ena bogi vinaka nikua. Mai vei iratou na matasere na Paradise Roots. Ena yaca ni sere Galili. Vola toka na talanoa ni sere qo kau le dua turaga kai le dua cakacaka. Ia vakabauta mo ni na sarava tale ga na italanoa ni nodaru sere ena bogi vinaka nikua. Vei kemuni kece sara na wekada, sema yani na Facebook page ni Viti FM, rawa ni na sarava kina na iyaloyalo ni na italanoa ni nodaru sere vou ena bogi vinaka edaidai. Nanuma, kevaka o ni taleitaka na live video ena bogi vinaka nikua, heart, like, share-taka na kena levu na kena vinaka. Ka vaka tale kina na taro. Sauma tale ga mai na taro. Na kena levu na kena vinaka. Na dau biu tiko na taro ni oti sara ga na live qo, sauma tale ga mai na taro. Na kena levu na kena vinaka. Mo rawa ni na kalougata kina ena dua na kateni ni Bounty Premium Rum. Ka na soli tiko ena bogi sara ga ni Lotulevu ena macawa ka tu mai, e. Vei kemuni kece sara na wekada, kua ni vakaweleweletaka ya. Baleta ni kevaka o na mani gunu yaqona tiko, kila na ka ni sava kamica totoka qoka na Bounty Premium Rum. Ko ga sa bau totoka dina kevaka o na tovolea. Lewa na retio. Viti FM. Vei kemuni kece sara na vakarorogo tiko mai, vakabauta ni oni taleitaka na kena italanoa na nodaru sere vou ena bogi vinaka nikua mai vei iratou na matasere na Paradise Roots. Ena yaca ni sere Galili, nanuma kevaka ni taleitaka na nodaru live video. Heart, like, share taka sara na kena levu na kena vinaka. Mo rawa ni na kalougata kina ena dua na kateni Bounty Premium Rum, Taste the Spirit of Fiji. Ka na soli tale tiko ena bogi ni Lotulevu ena macawa ka tu mai. Na vakavinavinaka tale vei kemuni kece sara na sema tiko mai ena bogi vinaka nikua. Vei ratou kece sara na ilawalawa. Ratou a dau vata voli mai qoka ena House of Pain Bar, dou bula vinaka. Vakanuinui vinaka tu yani ena bogi vinaka edaidai. Na nomuni itokani Samu Digitaki. Me yacova tale na gauna ka tarava, Namaka mai na Botiboti kei Punjas ena veimama ni ciwa.